I found love in you. And I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. I found love in you. And no other love will do. Every moment that you smile chases all the pain away. Forever and a while, in my heart is where you'll stay. And this is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love you. Because you love me. You love me. The stars have all aligned, and right now is the perfect time to say I love you, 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 I do. This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love you. Because you love me. I found love in you. And no other love will do. Ukumva Spanish nacyo tugeragayo kuko twageze mu ndimi zitandukanye. Okay, hari yugiye kubushizi, hari ibintu byinshi bya mbere by'imanza wamenya aho wicara aho haba haje ahandi hakabiri aho kwija mucyo mu kinyabwisha cyo twitaga kwihagarika. Ubwo nabivuze n'abamama biwacu murabizi uyu munsi ndi DJ ninje master of ceremony. Navuye hano mvuye mu mahanga kuva iwacu na amasaha 18 mu ndeke. Ukumva rero ubwo ni cyumweru cyose mu modoka. Niba hari uhazi akavuga ngo uri mwana ngo kubera iki oya. So ninjoro kubibona. Yeah, mvuye muri Houston, Texas ku misho wao hafi na Mexico. Ahari yende gutembera murabona benshi muri Ohio, ariko benshi n'ababyeyi banje ndi umwana wanyu. Nashatse kugira ngo bisobanureho ariko akanya nikagera muramenya neza. Ninje MC uyu munsi ndabaririmba ndabacezereza ukureba hejuru yo guceza na hindutse mpakana gatoya hariya ntibashyiramo ibindi naramurebe kuko turaba turi kugenda duca gusa musubira mu amina. Abanyeshuri beza utaravuga amina none aza bitubwira he. Yeah, aho niba wicaye hafi y'umugore utari uwawe ube very careful. Don't touch. If you are sitting near a wife who is not yours, please be careful. Niba
wicaye hafi y'umugore wawe ukumva MC avuze ijambo kuko nibyo bitwishaje hano nibyo twanyuze ushobora munosha kubera mwicaye unosha ku kibero unosha ku rutugu barabireba amina ntihagira usanga yo ahagaze gutya icyo gukora bari kwiruka ukansiraruza kuko hari abagabo benshi barayibaga n'abamama benshi babona bagiye batarikirwa bagasanga bayo ubwo ugasanga bifatanye yongeye murakoze cyane basubira muri Kongo basubira muri basi bakwiye kumirongo so ibintu byose mufata amazi murakoze cyane imeza iri gukoresha neza amazi murabona ndi kujya ndasinyara bongere bagandi gutyo gutyo buhoro DJ dushirire indirimbo yo kugira ngo yakire abashitsi bari hanze abakwe bari hanze na basangwa bakiri hanze tunakuomba ututulie nyimbo ya kukaribisha wageni wa heshima wale ambao wangali nje na wale ambao wa hapa kusema tupatie muda ya mwisho kama dakika 2 ndio tuanze official. Asante. Nakanya kukurebana rero mu maso ibiro umahehe n'ikigani iwanyu akazi bari hangahe nanjye ndimuka abasore icyo hano hafi nakanya kukurebana mu maso murakoze cyane Imana wahuje kama ndege wangani samaki majini nami Mungu kanipa pa kukaa kando yako nina furaha na amani mapenzi ya dhati nayonipa sijawahi ona ndani juu kifo cha mende chali body to body Monday to Monday and I need you body to body Monday to Monday oh baby do me like it's my birthday I've been around the world but never seen such kind of love such kind of love such kind of love I've been around the world but never seen such kind of love such kind of love such kind of love oh baby Vicky Bandes Elewa wewe wangu wa moyoni ulivyojaza ndipo moni hakika wengine sioni Elewa wewe wangu wa moyoni ulivyojaza ndipo moni hakika wengine sioni zawadi wewe wa thamani kanipa Maulana oh Maulana wewe zawadi wewe wa thamani kanipa Maulana oh Maulana and I need you for chamele chali body to body body to body and I need you body to body Monday to Monday I'ma do you like it's your birthday I've been around the world but never seen such kind of love such kind of love such kind of love I've been around the world but never seen such kind of love such kind of love such kind of love oh baby oh baby oh baby oh baby Yes. You see why we are here is for happiness, joy, love and peace. So amahoro, ibyishimo, umunezero
n'iki kandi nawe wongeraho yongerereho ikikubesheje hano. So kubw'urukundo turasaba umupasiteri wacu Ernest aze hano imbere. Pastor Ernest, aho uri mu byubahiro byawe, mushumba w'Imana, uze hano aho mpagaze kugira ngo ushire ibi birori mu maboko ya Nyagasani. Yanje wenda cyangwa umusore ndakwegera, nakanze mwari n'uruhande rukwegereye. namwe mu byubahiro byanyu aho muri naho mushakirwa turabakiriye. Hano ni mu rugo rwa Spirito, mwakoze kuza, Imana ibahereze umugisha. Rero tutagiye kure, buriya hari ikintu kiri muri twe kandi kirimo kiraduteganyamo buhoro buhoro. Cyatangiye kiri ku rwego rwa 50, ariko ndi kubona kiri gukura kigeze ku rwego rwa 70. Ariko maze kukigenzura nsanga gifite gitera. Haba ndi kugira ngo tumanze tuvure iyo gitera, hanyuma tureba abantu ko batekana ibintu bikagenda neza. Icyo kintu rero kiri ku bashyitsi. Buriya abashyitsi mwadusuye dukurikije uko mwaje. Icyiciro cya mbere twashakiriye twumva twashobora kwihangana, ariko icyiciro cya kabiri cinjiye usanga ibintu biri kugenda birahindura isura. Ubwo rero abantu bari bose uko bareba bari kwibaza aba bantu badusuye muri ubu buryo baje kureba iki kwezi. Icyo kintu rero kikaba gitumye abantu ubona nyine bari gukora n'ibintu badashikije, kuko ntabwo bazi ngo ni ibiki mwatse n'ubuhoro bimeze bite. Abantu barimo baribaza rimwe na gatanu. Niyo mpamvu rero nkaba ndi kugira ngo nakire umusaza mukuru waje ahagarariye abashyitsi, mu by'ukuri ari kubatwakirira akanatubwira n'ikibagenza, byagabanya kuri puresha y'ababakiriye, noneho bagatuza amata akabyara amamesa. Karibu rero umusaza waje ahagarariye abashyitsi, maze mutumare impungenge, ariko kandi turabakiriye muryoherwe nta kibazo. Ahari abagabo ntihapfa abandi. Karibu musaza, Imana ikugirire neza. Twamuhamaje ariko rero abantu bagiraga ariko se igitangaza. Karibu rwose. Kari kose sawa umusaza. Amina. Amina, amina. Ndagira ngo nanjye ndamaza kubaza mu izina rya Data wa Twese Imana n'Umwuka. Amen. Ku mpande zombi ndabaramukije, kandi kuko yabivuze iyo ngeso warebye ntabwo wenda niba iri kugenda turayigabanya. Ntabwo ari byiza kugira ngo uzane ikintu cyo gukwaza undi, kuko iyo umuntu yicaye agakwaza undi aba amuzanira ikibazo. Rero ni byiza ko twakwazanya, ahubwo ni byiza ko twakora ibintu twese duhesheje amahoro. Ndagira ngo ndamanza gushimira umuryango wa Spirito watwakiriye, kandi nawe umuhagagize ndagushimye. Nawe wagahungu we, Yesu akongerera umugisha. Na cyane cyane ndashimira abana bacu batwicaje aha, umukobwa n'umusore. Namwe bana banje ndabashimiye, sabahereza umugisha, nimwe mutumye tuba turi kugambaga magambo hano. Noneho muri magufiya, twaje turi abakwe, twaje tubagana ahangaha, twaje kwerekana imiryango yacu aho twashinze, aho twaje kunywana ahangaha mu muryango wa Spirito, ariko umuryango wacu wose ntabwo wari guhari. Ubwo byabaye ngombwa ko tubararika, dufite ba se wabo, dufite ba nyirasenge,
icyo gihe cyo twari twaje aha ngaha ntabwo bigeze kubimenya. Ubwo rero twifuje kugira ngo tuze muri iyo nzira kugira ngo aho twanywanye noneho nabo bahamenye be kuzabibwirwa nangwa ngo babibari icyo gihe cyatuze. Ubwo rero abantu twazanye nabo babashitsi utwazanye bose barahaguruka maze barebe uko bavuze ngo ibintu bivunagurira mu ruhago natwe turenda kubi iyo ndwara niba wayirembye wenda natwe twaba turi kuyirebamo gakeya kuko urabizi iyo umuntu ntabwo arebaga n'undi atari kureba. Noneho duhaguruke aba ni imiryango y'abashyitsi twaje iturutse uherekeje umusore. Icyatuzanye hano wenda twazanywe no kwereka bene wacu aho twaje kunywana uko twabivuze. Aha ngaha twigeze tuza hano mu rugo rwa turi gushaka y'umugeni, ariko tuza turi bake, tuza tutareze babiri tutareze batatu, turi kuri umuhungu yaratahari n'abandi bandirasenge bari batahari, ariko byabaye ngombwa ngo tuze kubere ku muryango kandi na spirit nabo burya twasanze nabo abantu bari bagendagira mu nico cyatumye bararikanye umuryango wese kugira ngo wenda abantu bamenyane bamenya uwo bazashingira bandirasenge babimenye bagira bimwe babimenye. Icyo cyo cyakoze none rero imiryango nyingi, ariko kubera inzira ndende ntabwo yaje yose, abandi bari kuza ariko habaye kure n'igihugu dutuyemo na turakizi imigaba uko gikora. Hanyuma n'abangaba ntabwo ariho umuryango wacu, umuryango w'ikiwasigayeho, ariko abangaba bazaba ari nkuru. None rero aba nibo twazanye ahangaha. Rero ni kureba abagore bari ahangaha baragusa kucapana, ariko ndagira ngo wenda niba biradukereza wenda nshobora kudukereza ahangaha, wenda reka duhamagarize wabo ahagarara ahangaha nyirasengera aha, maze rero abandi muraramutsa gutyo nicyo cyatuzanye ibyo twaje ndetse n'uko hano twakuye ibyo twaje sibyo. ngo rero niba twaramugoye washe kwereka abangaba base Rwanda base wabo banirasenge batazagira ngo ubutumwa badutumye twabuririye mu nzira, ntabwo twaburiye mu nzira ahubwo twaramusohoje. None nicyo se Rwanda twaje kubereka. None rero ndagira ngo nta kindi cyatuzanye, Imana ibahereze umugisha kubwo gucungana n'ibintu. Rero ntabwo turavuga ngo buri muntu wese avuga ijambo oya, ahubwo turababwira ngo mwese muramutse muvuge ngo haleluya. Abantu baravuga ngo amina, rero birangiye kandi uvuge ngo rimwe kabiri gatatu haleluya. Yesu abagirire kuko twababwiye ngo banyirasenge mubase ba nyirarume harimo basaza be, mbese kuko nyine imiryango imeze abo ngabo nibo twaje kwereka aho twasangiye umugeni. Mwakoze rero mwakoze. Mwebwe turakomeza guhagarara aho. Nagira ngo abanyamuryango mwarimo mufite guhungabana nubwo bitari byaba neza, ariko baba bagabanyijeho 30%. So musaza rero nubwo ntazi wenda ko umugeni tumufite, ariko uko biri kose nimba ari umugeni uri kubagenza turagerageza. Murabizi abasaza nabo bakwemereye umugeni sibyo, ariko nubwo bamukwemereye ntabwo bazi ko mubo bafite haraboneka mwurakunda. Hari igihe utamubona urugendo rugakomeza, nanga se wamubona ibintu bikagenda neza. Ni nayo mpamvu ubonamo abo basaza nabo bavuze bati ubu twemereye wa musaza umugeni, bisaba kugira ngo tuzane barebe. Iyo tugiye gutangira usanga barazanye abakobwa nuko bashereka kandi kubajana muri umusaza tumwagirije, nabonekamo n'amahirwe, ari natabonekamo nta kibazo, tuzakomeza kumushakishiriza ibintu bizagenda neza. So rero muzira by'abanyamuryango, reka mbashimiye kuba mwaratugiriye icyizere mukaza gushakaho ubucuti. Mu bucuti bwo ngo
bari gushaka igihango mbere yenda kubaza se ni igihango cy'inka nanga se ni igihango cyo gutegura nanga se ni igihango mu rugo ariko wabirangije uravuga ngo ni umugeni so rero umusaza yarawemereye natwe yaduhaye raporo turayakira ndagira ngo ibisigaye mutuze noneho mwicare hanyuma turebe uko turategura abakobwa dufite bacu noneho tubashikirize nibibona n'ubundi kubuze ahasigaye ibintu bigende neza kandi nabura umwana uzi kumenya umukobwa bakaba araza rero uwo mukobwa uwo twakunda sibyo nta kibazo kuko burya njyewe nshobora kureba nkareba ibirori ariko muri aba bahungu aba ngaba haba harimo abazi kureba neza bakitegereza bakamenya muri abo bakobwa kuko numvise uvuga ngo ni abakobwa kandi twebwe twakoye umwe ariko none wego uri kuvuga abakobwa none rero ubwo ndashaka ko abasore bazi kureba uwo bakoye uwo bazi babe bari tayari bari maso muri kumva mwabanaga ni kare ubwo bibiye hakabanga mwakoze utarebaga neza cyo gushaka ibyamuwamo hanyuma azashobore kureba neza reka rero turindeho gatoya hasigaye ibindi turabikurikiza murakoze cyane sinzi uriya muhungu uri gukora izi gahunda niba ashobora kudufasha ndabona amani iriya hirya ibintu bimeze neza arimo arakora imirimo ibiri buriya rero ngizi ibiri zananiye impyisi none uri kuba DJ ukabana yes ariko byose ni ya urabizi rero urakoze cyane papa wambyaye nanjye nari ndi kugenda uzi umugani gw'isake n'imbwa byabaga biri kugenda mu rugendo inkoko iragenda isanga n'umugani muremure turarangiza umushyitsi nawe urangije uzi ubwenge araba yumvishije ubwo nanjye nari mbaye nka ya sake yagiye mu gashamba irajya irahaga igeze mu bushyitsi bw'imbwa yamuraritsemo kumva imbwa yagiye mu mwanya we uti inkoko zikundaga umuceri cyane uza gushyira hejuru inyama zishyire hasi nuko yambwa iraza ngo yamuriye urukwe inkoko kubera yiririye kagasimba mu shamba ivayo yahaze tiyarya za nyama imbwa kubera yarize ubwenge iraraha isanga inyama hasi irazibwira ati haha ndi kubushitsi inyama zari ziri hasi nicyo gituma inkoko ikunda kurya ikuraha iri gushaka za nyama zo bayihishe mu bushitsi nanjye nibyo gituma nabwira inyuma ndikuraha namushirije mu kumera amashyi urakoze cyane papa ubwenge mfite ni wowe bumpaye iyo utambyara kiba atari hano ya ibintu biri kugenda neza abasaza batubyaye bavuye kuganira murakoze asante sana mwene wacu barashaka ngwino se nyamusekazi gashoka iyiziye bibero by'uruyumbu arihebu wantwaye umutima ngwino nyabusa nk'ubwabire gaju ndaje ngusanga dore nyiramuyu uko areshya ngo nguhobera n'urukundo ndoro yabeze uruje ndi mu bakobwa ari inyami zirusha kwera ari inyamibwa yakuze neza mwini wacu baragushaka iyizire se wowe kwezi gukina mu bicu ahabonywe n'abakamisha mwini wacu baragushaka ngaho ngwino se cyuzuzo wowe cyuzuriza ababyeyi kigasagurira imiryango ngwini wacu baragushaka ari inyami zirusha kwera ari inyamibwa yakuze neza
kwihisha ngo akuguyaguya kugushe neza iziri cyogere mu nkuba rudatezuka ku rugamba ubutore niwe tukesha sibo y'intore tukuririmbe Mugeze kubitabura mugendera mu nyame bwo batija Kwigema imbaraga rutendeze cyuma yari ntwari nkuba kizigenza yakunze u Rwanda aranarupfira abawe twese turakurata muze shenge bana b'u Rwanda bazo urwagasabo rurabashaka ari inyange zirusha kwera ari inyamibwa yakuze neza mwini wacu baragushaka ari inyange zirusha kwera yakuze neza mwini wacu baragushaka nuko nyame ko batirira no kuvuga sana ngo zibamugeze kigama yego mbega rwageze bigarama vangara mu murenzo wo kurwanamiza umutwaro utangira muze ngabo yanze gushira amakenga ati ndi nkera yabeza atoni icyogere mu kuba ntagumi ntabaza nyiri cyubahiro mu igugu niba ubikora utaganira imbarwa tutaramye n'ingenzi barima rwabo batabazi gushaka kutagira ibyo umuntu yego hari hebe hari inyange zirusha kwera hari inyamibwa yakuze neza mwini wacu baragushaka Sineye mwiza uw'imico myiza idasanzwe niwe nyabusuma zipfura intege bwiza bwanyu ndutira bose hari inyange zirusha kwera hari inyamibwa yakuze neza mwini wacu museka zigashoka iyiziye bibero by'uruyumbu ari hehe uwantwaye umutima ngwino nyabusa nk'ubwabire gaju ndaje ngusanga dore nyiramuye uko areshya ngo nguhobera n'urukundo ndoro yabeza uruje ntibakunda ari hehe Imana yamparaje we Imana yangabiye muze tuvuze impundu ingoma zivuga urwunge nakunze yaje Imana yamparaje we Imana yangabiye muze tuvuze impundu ingoma zivuga urwunge nakunze yaje umunsi n'uyu najyaga ndota ijoro rikanga rikankurana ngakora mu nganzo ndirimbira uwo ntareba none we nakunze yaje iyo nabashaga kujya kumusura akamu kuboko nsezeye mu nzira nkagira n'iryama nkagera iwanjye none we nakunze yaje naho ni mu ntiza umurindi
nkugira ngo ndashinga igihe gikwiye maze dushorera amashyo yesi nigeze mbesha bibaye none we araje wanakunze yaje amahoro atashye umutima wanjye muteteri yegamye mu gituza cyanjye nimutureke dutuze tuganire we araje wanakunze yaje iseko yikesha umutima wanjye indoro ye benshi barayiririra cyo nimuyigamirwe mansinzi igitego rero araje wanakunze yaje araje w'Imana yampaye araje w'Imana yangabiye muze tuvuze impundu ingoma zivuga ubwunge araje wanakunze yaje araje w'Imana yampaye araje w'Imana yangabiye muze tuvuze impundu ingoma zivuga ubwunge araje wanakunze yaje mbe babyeyi muvuze impundu wehe araje wanakunze yaje abavandimwe muri hehe rero araje wanakunze yaje inshuti mwese mukome yombi rero araje wanakunze yaje kuko nazanye nyiramwiza rero araje wanakunze yaje araje w'Imana yampaye araje w'Imana yangabiye muze tuvuze impundu ingoma zivuga ubwunge araje wanakunze yaje araje w'Imana yampaye araje w'Imana yangabiye muze tuvuze impundu ingoma zivuga ubwunge araje wanakunze yaje araje w'Imana yampaye araje w'Imana yangabiye muze tuvuze impundu ingoma zivuga ubwunge araje wanakunze yaje uragiye mukobwa twareranywe uze weriyubwiye se mama wareke mararungu mu muryango warasenyuka voma mukobwa noneho uragiye iw'abandi dusigaranye irungu se mama uragiye mukobwa twareranywe uze weriyubwiye se mama nimunara utabaye mukobwa abantu baragoye urabizi wirinda amabwire uritonda uze wubaka urwawe se mama uragiye mukobwa twareranywe uze weriyubwiye se mama aho ngiye mu bandi mukobwa nza gumya indero ndundi nahawe ikirere nicanga se mama nza senga Imana yanjye izonshoboza uragiye mukobwa uzibona vuye umusore narabizi ko afite inyana ndayibonye ariko baba bagushyira ibyiza imbere rero ibintu bimeze neza n'abantu ibitotsi birageze ngo iyo ibyishimo byabaye biragira ingamba ngo umuhereza mikorofone agira ingamba avuga none umuhungu wacu uyu we niwe ijana ku ijana
turagusaba ubegere hafi y'uruvu amasharashi tumuhamashi ari kumwegera harabaza bamuzanye alifokorera ababonye bamuzanye baziranye wame hari baziranye utagira neza ibyo kuza kutubyutsa nijoro uraja wema abandi bakobwa bagize bajinya ntabwo mvuze nkaho umbiriye DJ uraduha indirimbo hari ijambo papa ufite cyo kubabaza nta rindi ahubwo ndi gushima umusaza mu by'ukuri nari mfite ubwoba nk'uko nakubwiye natwe abakwe abasangwa twari dufite ubwoba ariko abasangwa yemwe si munezerewe yemwe buriya kurya bavamera udutebe ni ukwishura ubwo ngiciyemo neza ibintu bikaba bibaye kode ahubwo ikibazo nari mfite gusa cyane cya transport bariya abantu bazanye umukobwa bamukuye mu Bushinwa ariko nabonye wa musore afite ruswa y'amagambo nabonye yamaze kubaha ruswa ubwo yarikemuye ahasigaye bagiriye berekeza nimutongera kumva umusaza ari kugamba ubwo namwe muramenya ibyabaye ndashimye nanjye ndashimye Yesu abagirire neza wambaye cyane so reka tubaherwe rero bamenye ko baraja kwicara hanyuma bakurikira nagira ngo umukoro nyingine tena kwa wote wanapendana nyingine tena kwa wote wanapendana Usiku wa leo naweka wazi ninavyokupendaga wewe, African beautiful girl, kwa kweli umeumbika. Uzuri wako nje paka ndani, majirani wanaona kero. Changu chako yani burudani, kwa kweli nimefall in love. Nimezunguka kila bara kama wewe sijaona, niko razi kutupa pesa mali tukazunguke dunia. Marafiki, baba, mama, nimeshapata chaguo langu. Tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na raha. Namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete. Visokoro kwenye wenye roho mbaya, pelekeni habari. Ayawi, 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 leo yamekuwa vishawishi tamaa. Mola Baba bado tulinde, mwongozo wako ni nguzo kubwa sana kwenye ndoa yetu. Baba, mama, nimeshapata chaguo langu. Tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na raha. Namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete. Sombi koali ni kwache napo kwa vyapo vyote, tafsiri ya hili goti ni ahadi ya kuzeka wote. Unielekeze kama utaisi nakosea, nivute unurudishe ka ukiniona napotea. Mama wa familia, basi kiguna njia, unitunze mino nangu ambao ni wanao pia. Na nisikia, yanakuingia. Mimi na wewe ni jesha, wezi tushinda dunia. I mean it, darling, let's do this. Tusukume siku miezi miaka, I promise you gon' love it. Ingekuwa amri yangu hata kifo kisingetutenga. Nisha, sona kiumbe mwingine zaidi ya mimi na wewe maisha. Namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete, namvisha pete,
natamani roho yangu ijue, nikufungulie, ujue navyokupenda na we uridhike mpenzi. My do or die, I'll die with you. And if I'm living, I'll live with you. My forever, forever with you. Sherry, Sherry, Sherry. You are my one and only. My one and only. You are my one and only. My one and only. My one and only. Oh.
nitakupa zaidi, ishara kwamba unanipenda zaidi. Hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu. Umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni, sifa nitakuimbia. Do you believe in love? How crazy it could be, baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder your home is up. You are my fantasy, my only desire. Kukutekereza nijoro bituma nasinzira, 'cause you make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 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 Give me your attention, 'cause you got my affection. Baby, baby, and so good to taste. Taking us step by step on the beat. Put your night hand in hand in the street. Getting by. Sing it. You are my fantasy, my only desire. Kukutekereza nijoro bituma nasinzira, 'cause you make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. By my way, yo, yeah. Easy way, yo. Na, na,
a monster record hit. Yeah, man. Zizou, Al Pacino. Monster record. Umujyi ndawuzi kurusha abawuvukamo, gushugurika bitumye nkurambamo. Uyu mujyi, ugendwa n'abawuzi. Singuhisha iwacu ni mu cyaro, ni ku ivuko ku ifishi y'umuryango. Dore naha jya uhita imuhira, naje mu mujyi mvuye. Karibu kwetu, karibu nyumbani, karibu nyumbani. Nahakuhise kuva zamani, kutoka zamani. Kata ugali, kata kata muziki, kata dada. Aha niho nkomoka, aha niho kwivuko, kwisambu ya data, aho zamani nari gatiye umuko. Nitugira umuryango abana bazajya bahagana mu biruhuko, bamenye umuryango bakine n'ababyara basangira umushyushyu. Kigali izina nararyubatse, baranzi kugera no mu Kanogo, gusa mu bw'iwacu nakuriye nakitwa Kadogo na Rubyogo. Ni icyaro cyane aho umwana arira nyina ntiyumve papa, gusa habura urugwiro, simpatuye ariko sinahahunze. Karibu kwetu, karibu nyumbani, karibu nyumbani. Nahakuhise kuva zamani, kutoka zamani. Kata ugali, kata muziki, kata dada. Just kibiri bam bam numva, mama nabyo yumva. Nibi bya Uncle Steve, mu cyaro baziluwana, bazi ko ndi umuherwe, ngo Kigali Heights yo ni yanje. Nibazi ko Kigali nakavukira inzara imwica, gusa wanyemerera uze kwijijisha, batoncisha mijisho, kandi bazi ko nje nikoraho. Dore karibu kwetu, karibu nyumbani, karibu nyumbani. Nahakuhise kuva zamani, kutoka zamani. Kata ugali, kata muziki, kata dada. Kibagabaga mbona siyo mvuka, n'amazina wumva siyo nitwa. Ndi uw'inyamirambo, umwana w'umuryogo. Baby, hasigaye amahitamo nayawe, turahamenye naho ujya uhita imuhira. Dore naje mvuye baby. Karibu kwetu, karibu nyumbani, karibu nyumbani. Nahakuhise kuva zamani, kutoka zamani. Kata ugali, kata muziki, kata dada. Uziko nkukunda, baby you know better. Uwo nifuza guhora ndeba. Tumepanda milima tukashuka mabonde, wawili kwa mapenzi, 'cause I love you. Uzamjarira bana, baby I go extra miles. Would you come with me? Ndagukunda sibanga,
z'abanafuye mwamikazi w'i Rwanda waache watuzimi my African darling utakafasi nzuri sinikize nkwanga sibyo sibyo shenge wirira shendashe nta wundi nabona wankunda nkawe jeriwe ndaje iburyo bikanga ibumoso bikanga uzambyarira bana uzambyarira bana baby I go extra miles would you come with me ndagukunda sibanga so none aba bajo nabo aba murabona ntara abajo ariko abakwe bacu nabo baraje baravuga ati umwana wacu yaraje atubwira yuko iwanyu hari ibyo yabonye none mudusaba icyo mushaka nabo baravuga ngo muzane 200,000 y'amadolari njyewe ndabivuze kuko icyo uko uyu mukobwa mumubonye ukomeze ari we ho wamurihanga wamutanga hangana none mutambo w'indondogozi mvuga ngo batanze kuko ntabwo nari ndimo yes ubwo uyu munsi bano nabo baravuga ko amafaranga nk'umwaduhaye ngo njyewe ntazi agaciro baravuze ngo tugiye kubaha iresiti ariyo clearance yanyu kuko bari bababwiye muje kurega amafaranga baragariye none nawe bagiye kuba mu rwandiko mu maso muri kubireba kwa komandante imbere yanjye hari umukobwa je njyewe ni CID munyambonera ari kunyera ari kunyibutsa tukigana muri pisava bigira gitaka nuko tuja kuyomba tuja kuvoma amazi duherayo kumbe twanyuze mu bicike byo kwa Serika Serika ni bari hano arambabarira nabo niba hari abamuzi yari muzamubwira ngo amani tibenza igishike nzakirira okay twanyuze muri byinshi murambabarira ubwo nakuye umusaza papa musaza wacu unarachafita kazi umuntu wabyaye ntabwo aruha yes asante sana kandi amashi yemwe jewe ntabwo nzi ko navuga iki nakongeraho iki ariko reka nshima Imana ko iri kujya bigera ku musozo mfite amajambo abiri gusa ngasoza ijambo rya mbere ni ukubwira abanyamuryango ko uyu musaza mwabonye badusabiye yarangije imihango yose y'ubukwe yarakoye yatanze bya bindi byose muzi bisabwa ni ukuvuga ngo nta deni badusigayemo so rero icya kabiri ni ukuvuga ngo umupira buri iwabo buriya nahagararaga mu kabande nk'abasumba nahagarara aho njyewe se nk'abasumba noneho bigeze ubu ngubu nibo bari kunyishyuza igihe rero nibo bagomba kuzagitegura tukacumvikanaho ahasigaye tukabishyura nanga se tukabashira uwo badusabye uwo mupira ni uwabo hamwe n'ibyo rero numvishije uri kuyobora hano ari kuvuga ngo hagomba kubaho amasezerano ibyo tuyaziranyeho ariko kandi amaso yabo nabonye atari kureba neza hari igihe atashobora gusoma n'urwo rupapuro nagiraga ngo babanze bafate icyo kurya n'icyo kunywa hanyuma amaso nahweza bazabone bahabwe urupapuro murakoze yesu abagirire neza rero ndi gucikabutura nta magambo menshi ndavuga kuko hano muri Amerika time is money mu bantu bashize no muri gahunda barasabira ibyo kurya ni njyewe muhume tweze ibyo kurya hari bamwe iyo bagiye gusenga usangaga bari kure hano nta ntambara muri Amerika nta muntu anze dufite abasirikare muhume dusabira ibyo kurya ushobora guhinduka ibuye bavuze ngo muhume kazi yako reka dusenge twishire mu mutuzo Uwiteka Mana turagushimye kuko wabanye natwe mwaka kanya aka kanya ni keza cyane wateguye yuko tuzafungura tumaze kwereka
ababyeyi bacu ibirori. Mu byishimo dufite tugiye gusangira ibyo kurya kugira ngo bigumize biduhe urukundo n'imbaraga zo gukora kugira ngo tuje duhora twicaye guca tuzagere mu bwami bwawe. Turagusabye ngo ibyo kurya byateguwe ubihumugisha ubyeze n'ababiteguye ugumize mu kubaha izo mbaraga n'ubwenge uko biraba biryoshye kose, ariko natwe iyo tuzasubira imuhira tuzaba ari inkuru y'ibyo twabonye. Tugusabye tugushimye mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu, amen. Igwe haleluya, amen. Ndasaba DJ adushirireho indirimbo, ariko indirimbo itari yaze kabla nyimbo haijafika, tunataka enda pata chakula au lunch itaenda hivi. Tutaenda meza kwa meza. Tutakamata meza ya wazazi ya kwanza, ya wazazi wa kijana aribo abakwe, then baragenda baherekejwe n'ababyeyi b'umukobwa kugira ngo noneho tugende taratibu. Abo babyeyi gusa nibo baramanza baherekejwe n'abandi babyeyi kugira basabire imbere. Imeza yawe tutayigeraho muje kuja muri aho kuko turagenda taratibu moja kwa moja. Amina, amina. Nta muri gusubiza nziko mushonje muramba barira. Siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote. Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ng'ari ng'ari wanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela, wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, haikuwa rahisi tufike my baby leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sweetie baby, haikuwa rahisi tufike my love leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, haikuwa rahisi tufike my baby leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki. Na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule watoto wazuri. Sweetie, haikuwa rahisi tufike my baby leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sweetie baby, haikuwa rahisi tufike my love leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie,
haikuwa rahisi tufike hii leo hii. Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie. Walikuwepo walitamani nao watafunga harusi, wakaparangana haikuwezekana. Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Switi, switi, switi. Haikuwa rahisi tufike hii leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Switi, switi, baby. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu switi ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Ayoyo, niacheni nimwagera, ninataka nimwagera. Ng'ombe anapoita ndama tunasema kuwa analia, kupigwa na kulalama hatujawahi kusikia. Hakika mmependeza. Ninavyomfahamu bi harusi sipati kusimulia. Nimetokea Ruvuma, Mchomoro na Mtumbo, Lindi, Mtwara mpaka Chitohori nimezisikia. Sifa za binti huyu Mola amemjalia. Binti hapendi majungu, hakika ninatuambia, ukimwazima viatu na gauni anakuachia. Bwana harusi tunakupa mke ukaishi naye vema nyumbani. Una kitu usimfiche, mwambie taabani. Ikiwezekana mkakope mkono uende kinywani. Usimpige mateke kisingizio kitu fulani. Umefanya nini jana kuliki leo ndani? Mtoto bado mteke, usimkomaze kwa ngumi, ukimshindwa mrudishe kwao, hajaua huyu. Mumeo akienda kazini akirudi salimia, wala usikae chini chakula kumsukumia. Mkaribishe ndani ali ukimjulia, muulize za kazini kwa tabasamu mulua, kisha msindikize bafuni hata kama anapajua. Alafu wewe tafuta kiti jikoni, kimbilia, chukua simu yako meseji ukimtumia, mwambie asilani bila wewe chakula kitaingia. Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima, jamani. Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima, jamani. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Na siwezi jizuia usema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema. Na siwezi jizuia usema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu. Umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, wako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, ili kugharimu msalabani unifie, hivyo inanibidi sifa nikuimbie. Wema wako niseme
putting this ring on your finger. Everything nice and everything good. Yeah, I can see the ginger. Loving you, loving you. Loving you, loving you. Your man is loving you. Loving you, loving you. Your woman is loving you. Loving you, loving you. Put a smile upon that face. Put a smile upon that face. Let your man just rock your waist. Let your man just rock your waist. Put a smile upon that face. Put a smile upon that face. Let your man just rock your waist. Let your man just rock your waist. One day let's get together. Let no man put us under. You will live forever. No retreat and no surrender. It's your happy day. Your happy day. It's your wedding day. Your wedding day. It's your happy day. Your happy day. It's your wedding day. Your wedding day. Grab your man, grab your woman, and take her home. Grab your man, grab your woman. She is the bone of your bone. Oh na na, oh na na. God bless you na na. Oh na na, God bless you na na. Oh na na. Put a smile upon that face. Put a smile upon that face. Let your man just rock your waist. Let your man just rock your waist. Put a smile upon that face. Put a smile upon that face. Let your man just rock your waist. Let your man just rock your waist. One day let's get together. Let no man put us under. You will live forever. No retreat and no surrender. It's your happy day. Your happy day. It's your wedding day. Your wedding day. It's your happy day. Your happy day. It's your wedding day. Your wedding day. Your man feel so blessed and he feel so good. For putting this ring on your finger. Everything nice and everything good. Yeah, I can see the ginger. Loving you, loving you. Ouais, c'est ça. Kito. Aïe, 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 fanga na yo. Hey, yeah, yeah, fanga na yo, no cause. Hey, kolo yese. Yesu na yo bizambe bo susute. Yesu na yo di. Kolo yese. Na yo bi bo susute na lona. Kaka yo ya ya. Yo nzambe yo bangu mamaka. Ya ya fanga na yo. Kolo yese. Zambe bo susu ako utawa. Kokona kutu na ngwende na lola. Kofotate kopenate na kiti na lola. Kolo yesu pesa bapolote bashapote na ngwende na lola. Yesu pesa bapolote bashapo jamais na ngwende na yo. Oh, fanda na yo. Fanda na yo. Nani mosusu na yemba.
la diaspora, Jules Sana FIFA. Binadi mon pipo. Melas voyage assure. Avec en Amérique, avec en Océanie. La Cléopâtre full option. Toujours forever. Kelvis Nkoyi moi les laka. Lilia, ayamba kabie, abina kabie, azali kolo. 5 paroliers les philosophes. Shalom Binani. Prince Fan, Staff West. Volime, totiki kibango, basagana. Black Solo, Betani Nana Tobina. Président Cyprien Tchaboué. Le niveau de la diaspora. Jules Sana FIFA. Monene ya motema ya Mamitania. Ezalili kama mibeko. Mama mbili ya pesi mitindo tobatela mabangu. Mabangu. Ale mabangu. Ale tobatela mabangu. Ale mabangu. Sika madama batela mabangu. Johnny Lopez, full boss. Baby, sunajua sikukuu ni leo. Hello, baby, sunajua siku yetu leo. Hello, baby, sunajua na kuoa leo. Hello, baby, ile keki twalikata leo. Hello, baby, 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 wewe ndo sweet pie, ndo machoma, my sweet angel, my oxygen, yo. Say yes I do, baby, baby, yes I do. Say yes I do, baby, baby, yes I do.
sitolaugh at you. Vile ulikubali mwito wangu, ka fall in love with you. Hello, baby. I'm ready to spend my life with you, baby. Yes, I wanna be your wife, but I could only tell you yes. Never had a lover treat me like you, yes. Baby, take my finger, put a ring on it. I thank God for our love, baby, baby. When you sweet pie, macho my sweet angel, my oxygen, yo. You are my sweet pie, apple of my eye, my sweet angel, my oxygen, yo. Say yes I do, yes I do, baby yes I do, yes I do. Say yes I do, yes I do, baby yes I do, yes I do. Say yes I do, yes I do, baby yes I do, yes I do, baby yes I do, yes I do, baby yes I do. I used to lie to myself that I'd always be a player just like the bunch. But when I saw you, my heart skipped a beat and my whole life changed, baby. You are my sweet pie, apple of my eye, my sweet angel, my oxygen, yo. Yes I do, baby yes I do, yes I do, do. yes I do, yes I do, yes I do, do. yes I do, yes I do, baby yes I do. oh yes I do, yes I do. oh yes I do. Nimwe mwongeye kwirirwa ndabizi baravuga ngo ujyana n'abasore ajyana ubwingo, ubwo rero wabishinga yazibagirwa ko no kunyonga ibirometero hahari. Manje kuvunyurura ni kuvuga ngo umukoro urarangiye, washobora gutaha yataha, ari washobora kurara cyokora yarara. Dushimira abashyitsi ko mwakoze kubana natwe kandi ko tuzanifuza kugira ngo mugaruke. Ku bijyanye n'ubukwe, bari hano wenda bazabona invitation, turi kubamenyesha yuko ubukwe bw'abana bacu buzaba kuri tariki 2 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka. Nkuko nababwiye ngo kurya ni ukwishyura, tariki 2 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka. Ndizera ko ikirori nka kino tuzaba tugifitemo ikiganiro kandi bazatwakira rwose ko natwe ntabwo twabakiriye nabi. Basaza rero iryo jambo ryo mugendana, hanyuma ibirenze ibyo ahasigaye ibyo kunywa birahari, uburiri burahari, cyokora n'abashaka gutaha nabo inzira zirahari. Murakoze, ahasigaye murarane n'Imana. murakoze, turabashimiye. Dushimye umuhagarikizi w'ubukwe, dushimye n'umuryango wose, dushima ababyeyi, dushimye abagize uruhare muri ubu bukwe. Cyane cyane turashimira ababuduhesheje, umusore n'umukobwa ko bagize kwihangana kandi bahumugisha. Binje turagushimye ko wayoboye neza ubukwe, ndetse akongerera imigisha n'ahandi tuzakurarika. Twagushimye cyane mwese abaje muri ubu bukwe, turabashimye. Uyu munsi muduhaye turawakiriye, turawakiranye igishika, natwe tugiye gutegura kugira ngo tuzabakire, kandi noneho ibisigaye ni ukuberagiza Imana na Yesu kugira ngo bazabe dufashemo. Kandi noneho rero ndagira ngo wenda mutoberere natwe tugende iwacu ni kure, kugira ngo dusubire twaturutse. Ndagira ngo ikindi abo twabanye nawe hazageze kugira ngo dusubire aho twaturutse. Mwakoze, abandi bahereza. So arakoze umusaza, nari nakomeje kugira ingingo kuko ibyo nari navuze byose ntabwo nigeze kumva muri gushima. Umwe buriya yari mufite aho muri gukurikira.
Yes. So murakoze rero buriya kugushimana byo twongera akabaraga murakoze cyane twite ku yasigaye reka tugerageze Imana izabikora neza. Reka rero dusenge hanyuma nitumara gusenga ibirori bigumizemo ku barasigara barataha batahari n'amasengesho y'Imana ibintu bigenda neza. Kadushime Imana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukushukuru kwa mema uliyotenda siku ya leo. Asante kwa kuwa umeanza pamoja nasi na tazama unamaliza pamoja nasi. Baba, tunapotaka kushika safari kwenda maskani wetu, tunaombea safari mbalimbali zilizo za mbali na zilizo za karibu. Baba, uende pamoja nasi vile ulivyokuja nasi. Tunaamini ya kwamba tutakapofika salama Baba tutaweza kulishukuru jina lako. Tunaombea taratibu ya sherehe za watoto zetu Baba, tunapanga kama binadamu, lakini tunajua kwamba wewe utatimiza kama Mungu. Tunaombea baraka kwa wote ambao wameshiriki sherehe hii Baba, uwape baraka na acha mfalme mwema upendo huu uweze kuzidi hata mpaka utakaporudi. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu hapa tukiamini. Mwende na amani ya Bwana.